Idol Dennis, sa Presimen. Sumagmamano nga lote, iti asyod iti lawag, iti nakatiwangwang, gaputa saan pa'y lang patalunen, kaya iti sumamanong manalon, iti asyod iti luwag. Iti gapuna, gapu iti kinangina, iti presyo iti gasolina, mo sa rin ng water pump para talang iti panagkapadunom. Awang namin iti serbisyo, iti niya iti irrigation iti lugar, iti gapuna, nga water pump lang iti indapag, natin dyan iti panagkatalon. Apektaran pa yan, iti mulmula, kasi mais, tabako, iti dumapay, kaputa kurang, iti dameg, iti bangkag, nga indat nalunan. Iti agdama ket water pump sa ren, iti daduma, ngem tipid, iti indapanausar, kaput kinangina, iti presyo, iti yakrodo, o sa ren nga pagpadanom. Kuna ni MJ Ilagan, masyalik na pektaran, permi nga, harigat, ipanagdyan gimanalon, kaputa, sobrang kinangina, iti presyo, iti gasolina. Parang mahirap sir sa sitwasyon natin ngayon. Talagang yung dati na ginagamit natin na 10 liters lang nagiging buble na. Mahirap sir. Lalo na sa panahon ngayon, talagang 20 yung natin. Yung pa natin, hirap. Bali doble na yung ginagamit na namin na crude sir. I-discarte da, Idol Lawrence, ket handa na yan kakadamikin, dito mulmula, tapos ket handa unin nga malugi, tapos kinangin at presyo iti gasolina nga pagpadalom. Iti agdama, kaduan, iti bakante nga lute, iti Barangay Santa Maria, iti manmano pa lang iti panakatalo na, nang una ka natin panawan, nga puta sikag, tapos handa unang marigatan nga agtalon. Idol, Dennis Salitio, Tatak, ISM.